ulichofanya itatesa maisha yako, itatesa maisha yako. Fanya kile inayomfurahisha Mungu. Usifanye kile inayokufurahisha wewe na mwanadamu. Fanya kile inayokufurahisha Mungu. Wanadamu, kweli mnataka kuenda kwa Mungu kweli? Wanadamu, mko na haja na Mungu kweli? Ama siku itakayofika ndio utasema Mungu niko, ndio utasema Mungu nimekuja? Lakini yale uliokuwa ukifanya katika bustani wa Edeni